Сийлахь волчу АллахӀ Дала мотт эладита лелош хила волуш волу стага, цуьнан чӀогӀа ирча хила долуш долу сифаташ далийна-кх цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أعوذ بالله، ولا تطع كل حلاف مهين». ХӀай шен элча, хьо муьтӀахь ма хилалахь дуьнен чохь, ша сийсаз а волуш, ша осал а волуш, ша дуьйнаш бахар дукха долуш хила волуш волчун муьтӀахь ма хилалахь, цуьнан улле ма гӀерталахь, цуьнца гергарло ма леладелахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элчане. «هماز مشاء بنميم». Нахана юккъехь мотт эладита лелош, нахана юккъехь хӀокхуьнга цхьа къамел дуьйций, вукхуьнга важа къамел дуьйцуш, иштта нахана сийх хӀотталуш хила долуш долу хӀумаш нахана юккъехь яржа а еш, иштта лелаш хила болуш болу нах, царна муьтӀахь ма хилалахь, шаьш юьхь дуьхьал а, шайн маттаца ирча болуш, шога болуш. ТӀаккха шаьш олуш хила долуш долу, ирча олуш хила болуш болу, хьоьгара мацах йиллина хила йолуш ледарло тӀехь хьаялош, эццина цунах Ӏиттарш еш, шаьш иштта хила болуш болчарна муьтӀахь ма хилалахь. «مناع للخير معتد أثيم». Иштта диканах шаьш бух кхеташ, дика хӀума лелош хила волуш волу стаг сутара ван везаш меттана, и муххале а юхаваккха гӀерташ, иштта хила болуш болу шаьш дуьнен чохь къа деш, АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу хӀума лелош, эцу АллахӀ Дала шайна хьарам дина хила долуш долу белхаш, уьш гена хилалахь аьлла хила долуш долу хӀумаш лелош хила болчарна муьтӀахь ма хилалахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И мотт эладита лелош хила волуш волчийн ма дукха сифаташ гулдина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма ирча куьцаш гулдина-кх цуьнан сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьалхарниг хьовсийша, дукха дуйнаш бууш хир ву иза. Мотт эладита лелош хила волуш волу стаг дуйнаш бахар дукха хир ду цуьнан, хӀунда аьлча ша дуьйцург бакъ доцу дела, ша дуьйцург бакъ доцу дела, шен къамел тӀечӀагӀдан гӀерта иза, шега ладугӀуш хила волуш волу стаг шех тешийтархьама, мелла алсам дуйнаш ду цо, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, мотт эладита лелош хила волуш волу стаг дукха дуйнаш бууш хир ву аьлла. Цул тӀаьхьа сийсаз ву и мотт эладита лелош хила волуш волу стаг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цул тӀаьхьа далийна хила долуш долу цуьнан куц хӀун ду те аьлча, حقير, сийсаз стаг ву иза, осал стаг ву иза. «ولو بدا نظير الهيئة بهي الطلعة», хьуна тӀехьаьжна, цуьнан хаза куц хетахь а, хаза куц долуш, лекха волуш, дегӀ долуш и валахь, хӀетте и осал ма ю иза, хӀетте сийсаз ма ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча, эцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу дегӀ, эцу АллахӀ Дала ша везий шена делла хила долуш долу дог, эцу АллахӀ Дала ша хьехавайта шена белла хила болуш болу мотт, АллахӀ Дела реза волчу агӀор хьовзий цо, АллахӀ Далла Ӏеса хили иза, АллахӀ Далла ямарт хили иза, цундела сийсаз ву иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «هماز» аьллачу хенахь, «غماز باللفظ والإشارة والغيبة». И мотт эладита лелош хила волуш волу стаг, эцу сийлахь волчу АллахӀ Дала кхидӀа хьадалийна хила долуш долу цуьнан ирча хила долуш долу куц хӀун ду те аьлча, Ӏиттарш еш хир ву иза. Букъ тӀехьа, бӀаьргаш тӀехьа Ӏош, шена царна болуш болу, ша санна болчаьрга бӀаьрг тӀехьа Ӏош, тӀаккха иштта цхьацца ишарш еш, цуьнан тӀехь гӀийбаташ деш хир ву иза. Нахана юккъехь мотт эладита лелош хир ву иза. Мотт эладита лелар хӀун ду элира вай? Нехан сийх тасаделла хила долуш долу массо а хӀума нахана юккъехь даржош хилар и. Иштта цхьана стаге цхьа къамел деш, оцо и бахара хьуна хьоьга бохуш, и цуьнга дина хила долуш долу, цо хьоьга дийцина хила долуш долу къамел кхин тӀе чов а дой, и галдоккхий, вукхуьнга дӀакхачдеш, вукхо юха хӀокхуьнга хьа а вой, цо хьуна и бахара хьуна бохуш, иштта и белхаш бар. Вайна юккъехь буй те уьш аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бу-кх. Жимма сом долуш хила волуш волу стаг, жимма Ӏедал балхахь хила волуш волу стаг агӀон тӀе йоллуш, даимана осал хӀума шу цуьнан, и царна юкъахь мотт эладита лелош бу и нах. Доцург дуьйцу цара, царел сийсаз нах бац. Цундела АллахӀ Дала боху, уьш сийсаз нах бу. Хьуна уьш тӀехьаьжча куцаш гахь, хьуна тӀехьаьжча уьш хаза гахь, хӀетте сийсаз бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала.